Aalisarneq Maniitsumi inuussutissarsiutit pingaarnersariuarsimavaat. Aalisarneq qanga pileruttormat laajaalluni sulisimasoq aalisartarsimasullu oqaloqatigissavagut. Maniitsumi borgmesteriusimasoq Ruth Heilmann illoqarfiup ineriartornera pillugu aamma oqaloqatigissavarput. Aalisarnermut saatsiata atagu Maniitsumi politeeqarfik paasissarsiorfigeqqaalaariartigu. Maniitsumi politeeqarfik arfineq-marlunnik sulisoqarpoq paarlattaasartullu marluullutik. Maniitsumi pinerlunniartarnerit ikiliartorsimasut politeeqarfiup ittuata oqaatigaa. Maniitsormiut annertuumik pinerluttartut taaneqarsinnaanngillat. Appasilaartorujuuvoq pinerluttarneq, siorna 2000-imi, pinerlutuumik inatsit 187-ereerluni unioqqutitsineqarsimavoq maani illoqarfimmi. Kisianni imannak ataasiakkaani taanna immikkut taasaqarsinnaanngilagut soorlu ajornartorsiutaasunik. Pinerlutuumik inatsimmi taaneqartoq tamaviaat atorneqarpoq. Tassa qujanartumik 1999-iminngaanniit 2000 tungaanut pinerlunneq appangaatsiarsimavoq. Tassa ataatsimik isigaanni pinerlutuumik inatsimmi unioqqutitsisut 13 procent missaani apparsimapput. Taava immikkut taasinnaavakka annersaaneq appangaatsiarsimavoq. Tassa 2000-imi affaannaangajaapput 99 naleqqiullugu. Tillinniarnerit ikittuinnaasut tamangajammik paasineqarsimasut Jens Frederiksen aamma oqarpoq. Politiit ukiumut 500 tiimit sinnerlugit illoqarfimmi angalaartarput. Jens Frederiksen oqarpoq illoqarfimmi angalaarlutik takussaaneruleramik iluaqutaallualersimasoq. Politeeqarfiit tamarmik nunatsinni pilersaarusiortarput, ukiup aallartinnginnerani suut anguniarnerai allattortorlugit. Tassani uagut aamma ilanngussimavarput illoqarfimmi kaaviiaarneq, politiit biilianni kaaviiaarneq, kisianni aamma biilimik anillalaartarneq takusaaneq soorlu anguniarsimavarput una, politiit takussaanerigini illoqarfimmi taava tassa neriuutigalugu pinerlunneq apparsinnaassasoq, politiit takuneqarnerigini. Assersuutigiinnarlugu unnukkut, unnuaannakkut imerniartarfiit ammasarfianni, imaluunniit imerniartarfiit matunerani politiit biiliit illoqarfimmi kaaviiaarpat taava imaassinnaaqaaq ajortoq pisussaagaluaq pinngitsoortoq, politiit kaaviiaarnerat pissutigalugu. Politiit angallataat SISAQTOO nunaqarfinnut pingasuusunut sapaatip akunneranut ataasianngikkuni marloriarluni aamma angalaartarpoq. Politiiniit katersugaasivimmut saariarta. Kimmukaruni, kangimmukaruni, ippatinnguamut ingikkumaarpoq. Ingerluni oqarumaarpoq, ataata anaana nerisassaniimut. Ataata piluaa, anaana piluaa, aleqapalaarsuamitsiaq. Taalliortuaat, erni piluaat, Søren, Søren Malakiarsi. Maniitsoq 1974-imi katersugaasivittaarpoq. Narsami inunngortoq Thomas Petrussen Maniitsup katersugaasiviani ukiut 27 sulisuusimasoq soraarninngortorlu naapikkujarput. Katersugaasiviup pilersinneqarneranut Thomas Petrussen suliniarluartuusimavoq. Tulluusimaarlunga Maniitsup katersugaasivia qimattussanngorpara. Tassami takuara ajunngitsumik maani aamma suleqatit nutaat pikkorissut uangalu ilisarisimalluakkakka. Aammalu ilitsersorlugit qanoq aamma iliortarnissaanik, qanoq nassuiaasarnissaanik. Taava misigisimavunga tulluusimaarlunga. Aammami utoqqaligama. 71-inik ukioqalerama. Tassa aamma tunuaruma inuusuttut aamma allat pisussaassusertik aamma ingerlanniassammasut. Kisianni oqartariaqarpunga taamanikkut aallarteqqaaramali ilaanni kisimiivillunga pilersimavunga. Aasami takornarissap nalaani ikiorteqartarpunga assigiinngitsunik aammalu katersanik nakkutilliisunik aammalu sungiusartakkanik. Uanga oqarsinnaavunga killisimavunga tulluusimaarlungalu. Maniitsup katersugassivii tamarmik ulikkaartutut oqaatigineqarsinnaasut. Eqqumiitsuliarpassuarnik, atortunik, piniutinik. Ilami oqaluttuarisaanermut tunngasut Maniitsup ineriartornerani tunngasunik, aalisarnikkut piniarnikkullu tunngasut. Aammalu inuit ilisarisimaneqarluartut Maniitsumi. Ilisarisimaneqarlutik kinguaavisa aamma paarisimasaat. Maani paarilluarsimasagut. Atorluarneqaqaat imaakkami meeqqat atuartut ilinniartitsisutik ilagalugit maannartarput. Uanga nassuiartarpakka. Ilaanni quiasarpakka tassami meeqqat aamma oqaluttuarisaanermut nuannarisaqaat. Uagullu kisiartaavugut sinerissami Maniitsup Katersugaasiviani qivittut sakkuinik piniutaanik pilit. Assigiinngitsunik. Meeqqat pisarpaannga tuumik attulaarsinnaavakka. Ila attulaaraluarlugit, ila ajoqinarput. Taava aamma angakkut nassuiartarakkit qivittullumi. Tamakkua aamma qallunaat nuannarisaqaat. Qivittoq tusaannarlugu taanna qaqqami angalasoq qaqqassiviittoq. Taama isumaqartoq kisianni taamaavinngilaq taanna qivittoq. Nassuiartarpakka qivittut assigiinngitsut marluupput. Ataqqinarneq, ataqqinannginnerlu. Ima paasillugu ataqqinannginneq tassaavoq inuillisoq. Arnat pillugit tassa asasinni annami qivissimasoq. Aappaali tassa qivittuissuaq. Tamakkua ukiakkut taartalersillugu tusartuartakkagut. Apeqqaammi tumersuit takuneqartartut tassa qivittut inupilugit. Ajussuseq pissutigalugu qivissimasut. Tassa Maniitsup oqaluttuassartaani aamma qivittoq tassaavoq aamma kulturitta ilaa itsarsuarli. Sulimi aamma qivittoqarpoq. Nutaanik qivittut piinnaq pajutsittuartarpugut. Piniutinik. Quianartunik allaat massakkut pigaagut. Tassa Maniitsup oqaluttuarisaanermut tunngasut maani katersugassivitsinni amerlasoorujussuarmik eqqartussallugit ataasiakkaarneq soorunami ajornakusoorput. Eqikkarlugit taama taasinnaavagut. Taamaattumik uanga makkua ilaanni kisimiillunga eqqarsarlunga isiginnaalaarigakkit nuannaalertarpunga. Inuuneq taama ingerlasimammat ullumikkut uanga pilluarlugu inuugatta. Taamaattumik uanga massakkut tunuarlunga suliniartussanngorama, quma, qama, nikuikkuma tassa pensionissaanga. Isumaqarpunga qujasariaqarlunga aamma Maniitsormiut ikiorluarsimammannga. Minnerunngitsumik Kangaamiormiut, Napasormiut, Atammimmiut. Katersugassivimmi sulisuulluni taamatut inuppassuit aamma ilisarisimalerneq ajornanngillat. Takornarissat, Amerikkarmiut, tuluit, tyskit, qallunaat, ilami assigiinngitsorpassuit sammisarsimasakka, tamakkua allagarsiffigisarpakka qujaniartut. Aamma inussiorneq katersugassivimmi sulisuulluni aamma ilaagami. Taamaattumik aamma katersugassivik ilaanni immaqa maqaasisarumaarpara. Suliassaqaaloqarpunga, aamma pilerivunga. Taavalu eqqarsaatigaara angerlarsimaffinni computereqarama atuakkiorneq ingerlateqqissavara. Atuakkiorsimavunga massakkut Jens Erik nunaqqataani Maniitsormiut taanna atugarniarfinni pisiarineqarsinnaavoq Maniitsup ineriartorsimaneranik imalik. Massakkut alla saqqummertussaavoq taanna ingerlappara. Aamma eqqarsaatigaara qanga qitornioqqaaleratta qimmeqarnerit soorlu kujataarmiut uagut savaaqqanik milutsitanik allanillu. Inequnartunik qimmiaqqatut pissuseqalersinnaasartunik aamma taamatullu aamma asaneqarnerup uumasunnguup paasinnittarnera pillugit meeqqanik atuakkiussamaarpunga saniatigut aamma. Imaappoq katersugassivimmiit aniguma massakkut feriaqqaarallartussaagama. Atuakkiorneq ingerlissavara. Ilaannikkut inersimasunut tunngasunik qanganisalaanik aammalu eqqarsaatigilluarsimasakka soorlu aamma ernuttakka eqqarsaatigalugit meerarsiutit amerlanngimmata meeqqat Ullukkut atuagatta. Aamma taakku ilanngukkumaarpakka. Imaappoq aliasoqortussaanngilanga angerlarsimaffinni pensioneruma. Katersugaasivimmiit aalisarnermut saariarta. Utoqqaat illuanni najugaqartut marluk aalisaleruttorfiup nalaani misigisarsimasaat pillugit unikkaartitsiarpagut. Pilerussugaluarpoq taamani. Massakkut asersigami aalisagarukkami. Uannarunnarami. Peqarnikuugaluarpoq. Pisassasorujussuuvoq massakkut aalisagaasittut pilerussuunngilaq. Aamma asersigami. Uanga qangali aalisarsilerama. Asornikuugama. Inukunnilaasaraluarama. Libertimi. Takuginnaq massakkut peqaraluarpoq. Asersigami massakkut aalisagaassinermi. Christina Bechip uia piniartuugallarami Christina ulapittarsimaqaaq. Tassa qajaaruteriarmat umiarsarneqalerluni fabrikkimut suliniarnikuuvunga tassa pillungalu sulilerlungalu. Qanoq ulapittartigivisi? Ulapittartorujussuugaluarpugut taamanikkut. Tupinnaqaaq kingumut qiviarluni qasusuissimassuserput. Meeqqerlutalu. Meeqqerlutalu ulapittuarluta soorunami sullivik riaqarmata paaqqutarisarpagut. Unganarsiivillugu asoorpunga. Qasukkaavallaaleqigama asuginnarama. Suliffimmiitittaratsigu qiimajuartarnikuuvugut. Illartuartarluta sumininnguilluunniit tassa ilaarlugit illaatigiuartarpagut. Inuussutissarsiornikkut illoqarfimmi malunnaataasumik qatanngutigiit Lyberthikkut aalluttaqartuusimapput. Qatanngutigiit Lyberthikkut aqqaniliupput, Brødrene Lyberthikkunnilu piginneqataapput qatanngutigiit Jaaku, Piitaq Gertilu. Qatanngutigiit Lyberthikkut aataavat Ludvig 1934-mi 26 fodsimik angallititaaqqaarmat piniarnermiit aalisarnermut inuussutissarsiuteqalersimavoq. Ludvigiup ernera Iisaaq aqqanilinnik qitornaqarpoq, aalisarnermillu aalluttaqarlualerami erniminik ikiorteqarluartarsimavoq. Sunniuteqarsimaqimmat tassa uanga assersuutigiinnarlugu imminut eqqaassaguma. Atuarneq syvende klassiminngaanniit naammassigakku apersortikkamali atuaqqusaagaluarlunga atuarumasimanngilanga taavalu aalisaqataaniarneq taanna kajumigiuarsimagakku aallartillugu taamanikkulli tassa aalisarneq aallartippara. Qatanngutigiinni qassiullusi aalisarneq aalluppisiuk? Qatanngutigiit pingasuulluta massakkumut taanna piginneqatigiiffigisarput ingerlapparput. Taava uagut piginneqataasut saniatigut qatanngutikka Luuilu Ingerilu suleqatigaagut tamaani ingerlatsivitsinni. Maniitsup eqqaa raajaqarluarmat Brødrene Lyberthikkut 1978-imi avataasiummik raajarniutitaarput. Taamanerniillu angallateqarnikkut ineriartortitsiuarsimapput. Brødrene Lyberthikkut 100 missaannik ukiumut agguaqatigiissillugu sulisoqartarput. Tamatumalu saniatigut sulisut aalajangersimasuunngitsut 200 missaanniittarlutik. Kisianni ukiut kingulliit, ukiut pingasut qaangiupput, ukiut sisamat unerput qaangiupput. Raajarniarneq allanngoriartorsimagami taavalu akit apparlutik nunarsuarmi raajat imaatigineqartartut amerlivallaarnerisigut akii apparmata uagut ingerlariaqqissinnaasimanngilagut pisassagut ikippallaarnerit pillugit. Taamaattumillu aalisarnermi ingerlatsinerput allanngornermut toqusoortissanngikkutsigu allatut ajornartumik tuniinnartariaqarsimavarput ilisaaserput taanna kingulleq pisassat ilanngullugit. Tassunga taarsiullugu taava ningittagarsuummik avataani qaleralinnginnamik pissarsisimalluta. Massakkut ajunngitsumik ingerlavoq, kisianni aallartinnerliorpoq. Avataani ningittakkanik qaleralinniarneq akornutissartaqarami. Eqalussuarpassuit taavalu arferpassuit takkukkaangata pisat affaannanngortaramik. Taanna ajornartorsiut anigorniarlugu qinnuteqarsimavugut qassutinik misileerusulluta. Taavalu nassuiaanitsigut paasineqarmat ukiumut ukiup affaa qassuersorsinnaanitsinnut ukerineqarpugut. Taannalu aallarteriaratsigu aatsaat iluamik kaaviiaarsinnaasaleqqissimalluta. Massakkut uagut nammineq ingerlatagut pigisagut marluupput. Taanna Israelimi atilik imaluunniit qaleralinniut taavalu aappaa uiluinniut, sinerissap qanittuani uiluinniartoq. Brødrene Lyberthikkut maannamut piginneqataaffigisaat tassaapput Uummannaq Seafood A/S, Kangamiut Seafood A/S aamma Ikkamiut Seafood A/S. Imaani inuussutissarsiuteqarnerup saniatigut nunami suliffissanik pilersitsisoqassatillugu Brødrene Lyberthikkut aningaasaleeqataasarput. Taava aningaasaleeqataasinnaanitsinnik aperinnittoqartarami taavalu ilaannikkut tapersersorniarlugit aningaasaleeqataasarnikuuvugut kisianni ukiuni kingullerni taanna qimakkiartuaarparput aalisarneq kisiat samminerusullugu. Taamaakkaluartoq aalisarnermut tunngasuunngitsuni aamma massakkumi suli ingerlataqarpugut. Suuppat? Siullermik timersuuttaarniarfiutigalugu atisaarniarfik Rita Sport taanna ingerlapparput. Taavalu qaluleriup ataani lastbiilinik illoqarfimmi ingerlatsisarneq. Taavalu pigisanik nutserussisarneq. Aammalu aalisariutinik tikittoqaraangat nioraasitsisarneq aamma ingerlapparput. Privaatinngorusullutik siunnerfillit qanoq siunnersorsinnaavisigut? Upperigaanni ingerlataq ingerlasinnaanissaa. Taavalu misigisimagaanni nukissaqarfigalugu aallartittoqarsinnaavoq, kisiannili soorunami aningaasat aallaavigiuartaramik taakku pigigaanni aatsaat. Imatut nammineq tunuliaqutarissaarnani attartuaannarnik aallartinniarluni ajutoorfissaq qaninneerarsuusartussaavoq. Taavalu suna suliarineqarsinersoq imaluunniit suna sammineqassanersoq aamma apeqqutaalluni. Soorlu aalisarneq eqqarsaatigigaanni aamma aalisakkat suut sammineqassanersut qanoruna, siunissami isumalluutaasinnaanerat peqassusia qulakkeerneqarsinnaanersoq paaseqqaartariaqarpoq aamma. Maniitsup Kommuniani aalisarneq annertuumik aningaasarsiorfiusimasoq borgmesteriusimasoq Ruth Heilmann oqarpoq. Ullumimut tikillugu aamma qujanartumik siuariaallappugut, raajaleriffik eqqarsaatigalugu ukiut pingasut matuma siornatigut aarlerinartorsiuleraluaratta tassa raajaleriffiup matunissaa eqqartorneqaleraluallarmat. Kisianni massakkut qujanartumik annertusillugu suliffissuaq taanna ingerlanneqaqqilerpoq aammalu atuulluaqilivilluni. Tassa annertuumik tunngaviusimavoq aalisarneq Maniitsup ineriartorneranut. Taamaakkami aalisakkat tammakarmata, saarulliit tammakarmata, tassuugumineerakasik malugineqarpoq aningaasaqarnikkut qanoq appariartoqartiginera. Taamaattumik inuutissarsiutinik allanik pilersitsinissaq, suliffinnut nutaanik pilersitsinissaq, aalisarnerup avataatigut aamma taanna pingaaruteqartorujussuartut isumaqarfigaarput. Inuutissarsiutinik allanik soorunami ujartuinitsinni aamma pigisagut tigusimavagut puiserpassuaqarmat Maniitsup eqqaa, tassani siusinnerusukkut suliffissaqartitsiniutit aallaavigalugit taamaallaat immaqa juullilernerani annerusumik puisinik piniartut aalisartullu tunisisarnerat atuukkaluartoq massakkut ukioq naallugu, qujanartumik pisaminnik ameersinnaalerpoq puisinik. Tassa Skin Center ammattaaqqamik pilersitsisoqarnikuugami qujanartumik aamma maani namminersortut suleqataalluarnermikkut aamma taamatut piniartortaminnik ikiuukkamik. Tassa taanna aamma tapertaalluavippoq. Aammalu ukiuunerani umimmanniarneq ingerlanneqartalermat taanna pimoorussimavarput kisiannilu tunitsivissaaleqisaramik, siornatigut tamakkivillugu pisarineq ajoramik, kisianni neqileriffimmi pilersitsisoqarmat uagut aamma kommunimi peqataaffigisatsinnik qujanartumik tamaasa 300 piniartortatta kusanavissumik aamma ingerlallugu tamaasa pisaralugit aamma tunivaat neqileriffimmut Kangerlussuarmut. Tassuunakkut aamma ukiuunerani tapertaralugu annertuumik taanna iluaqutaalerpoq. Takornariaqarneq isumalluutigaarput aamma ineriartortissimavarput. Maniitsoq 1999-imi mittarfittaarmat malunnaateqarlualereersimasoq borgmesteriusimasoq aamma oqarpoq. Maniitsup Kommuniani aningaasaqarniarneq ukiuni kingullerni sisamani sinneqartoorfiulluni ingerlasimavoq, akileraarutitigullu nalimmassaanissaq pisariaqalersinnaasorineqarpoq.